miks teie assotsieerusite mu üldse niimoodi kutsusid? Ikkagi see, et kui rohkem ma olen raadio lahti ja sealt tuleb laul ära käinud. Mis toimub naised, et see on nagu läinud natukene nagu et noh, rääkimata nendest ahistamist toonimist ja kõikidest nendest värkidest, kus on teie karjutus on raadio ja kus üles karjutus, ma pealisin mõned sõnad ette. Anu, tsiteeri. Ma isegi tead, printisin need sõnad välja, sest ma arvan, et see, kus ma saan õieti aru või ma ei saa aru. Okei, nii, eile oli klubis on ju jumala hea, mingi fiil on hea ja kõik on jumala tore on ju ja järsku mingi kutt lendab live ja täiega hakkab näperdama. Ma olen mingi on ju õu ära, viitsi ära, käpi mind, tõmba õtta ära, käpi mind, pane käed tasku ära, käpi mind, hoia pilk peale ära, käpi mind, pea meeles ära, käpi mind. Nii, ja siis läheb siit edasi. Et soovitan seda lugu kuulata, aga mis on nagu... Ma mõtlesin, et kas ma nagu mehi naistega ära ei ole viimasele. See lugu tegelikult, see lugu sündis see läbi selle, et me rääkisime, et see YouTube movement ja kõik sellised asjad. Ja kuidagi nagu rääkisime sellest ja et see on nagu jõhker, mis toimub. Aga ma mõtlesin, et me tahaks sellest kirjutada lugu nõnda, et mis ei oleks nii tõsine ja ta ei olekski nii nagu selline, et oo, et mis maailmas toimub. Et kõik mehed on halvad. Jah, et ta on pigem nagu see, et ta on natukene selline lõbusalt, natuke heatujuliselt öeldud ja ta ei ole nagu see, et umbes, et mehed hoidke eemale, vaid see on rohkem sellele natukene liiga lõbusaks joonud mehele klubis, kes nagu ei saa aru, et võibolla ei tasu kohe niimoodi peale lennata, et nagu, et ära räägime juttu, et seal on kõetud, et nagu, et räägi juttu ja tunne ennast hästi. Sõnade kinnitus. Minu miniseelik sinu jaoks on maksi ära üritagi, me ei mahu sinna kaks. Nagu netipood ainult vaata kaupa, sa ei saa investeerima. Kus on su visakus mees, häbi pole ema ees, see kiisu läheb vihaseks. Ja ei ole mingit, nagu, kõik on hoomari võtmes. Kõik on ikka hoomari. Et häb, kus sul häbi ei ole ema ees, et käitu nii, et sul oleks ema ees häbi. Juttu võib alati rääkida, aga see ei tähenda, et minu miniseelikus, sa ei pea kohe pukema. Sa võid ju niisama ka rääkida juttu. See on vist teises salmis. Okei, ma lähen siis edasi. Kuidas käsi käib? Mitte minu kiljes. Räägi juttu ära vahi mast pooles purjes. Aga tundub, et minu jutt sulle kõlab. Ja sama lälisevad nagu sina mulle. Fässadi, fäkka, fässadi, yes. See ei olegi nagu see, et teha, et võid kemale, võid käitu viisakalt. See käitu niimoodi, et... Aga kas see on probleem, siis meil see ahistab? No, tegelikult ma elin sellest uudis ja me rääkisime sellest teemast, siis Kristel ütles tegelikult sama asja. Mul on natuke nagu meestest kahju, et nagu, et kus need piirid on, et ongi, et nad on ka nii ära ehmatatud juba ja see lugu on lihtsalt mingist asjast natukene haaratud on. See on piiriline huumorik ikkagi. Et ta on nagu see, et ilmselgelt ei käi kõik mehed ringi niimoodi, et inimese asjal nad krabavad käes ennalt rinda, aga et ta on natuke või sinna poole suunatud. Aga on ka sellised mehid? Muidugi on, aga kuidas teile tundub, et okei, keegi tuleb, saadab teile võibolla koksi või ostab mingi šampak, teeli näiteks. Aga sellest, mis seal ei räägi, et seda sa teha. Seda võib, seda see ei ole. Aga küsiks edasi, et okei, keegi teeb joogi välja, kas see on ka juba mingi asja siis või? Selle sketchi mõte tuligi täpselt sellest, et poisid siis kirjutamisruumis rääkisid, et meister valge mees on tänapäeval jube raske olla. Mille peale mul torkas kohe pähe, et jah, et ma saan aru, et on need naised, kes on see on vale. Ja siis on, seal on nagu... Need naised on ka seal kuskil vahepeal, kes on natukene meiste kahel pulgal. Ma ei tea, kas ma peaks nüüd solvuma, kas see on okei, kui ma ei solvu, kas see annab nagu mingit vale signaali. Et see on, minu arust ei ole see nagu ainult meistele ei ole, et me oleme kõigi jaoks kõik piirid nii häguseks teinud, kõik on, mitte keegi ei saa enam mitte midagi aru. Ja mis päeva lõpuks juhtub on see, et mitte keegi ei ole mitte kellegi ka rääkida ja me suleme välja.
Kas me olemegi siis nagu mehistunud naisele? Et me saamegi kõikid asjad ka hakkama. Meil ei ole meest nagu selle jaoks ära, et aga orandaks me kodus mingisuguse traanikausine järgi ära. Sina ei lihtud see, kui ma luesin studiot juba oma käppadega teed. Aga meestega koos, meeste kõrval. Ta nüüd niimoodi, et üksinda sa lihtud. Aga üks ikka selles, mis ma küll natuke ikkagi näen, et naisel on päevamaks näinud ja naistel ikkagi. Ma arvan, et sul on kõik. Kuidas ma ütlen natukene seda, kus sa oled väga tugev naine just, aga see maskuliinsus, see maailm, kus sina oled praegu eriti seal meeste vahel, ma arvan, et sa oled kõik väga palju pidanud ennast tõestama just selle, ma arvan, et mees on energiaga ja selles mõttes nagu mingeid asju ikkagi tegema ja peale mehtama ja ma arvan, et me ka nii-öelda muusikamaailmas ka eriti nagu ennast nagu tõestama ja maksma panna, et mul on rohkem, et kuidas seda naisenergiat nagu tuua, et igal hetkel ennast nagu tõest, et tegelikult ma olen nagu ikka naisel aga ma arvan, et tegelikult on see, et ega see, et naised on tugevamaks jäänud, ei tähenda seda, et me oleme maskuliinsem või mehelikumaks muutunud, ma arvan, et see lihtsalt tähendab seda, et meil on nüüd need võimalused olla võimutumad ja näidata nagu oma nii-öelda seda powerit, et võib-olla lihtsalt see ongi, et nagu kuna võib-olla meeste vaatevinklist see tundub selline uus asi või see tundub nagu, et oled see, kui sa oled tugev naine, sa pead olema mehelik naine, et minu arust seal ei ole võrdusmärki, et tugev naine on lihtsalt tugev naine ja kõik. Aga mehed on natuke ootavad, et naine oleks selline abitu ja ma ei saa aru, ooki, ma ei oska seda, ma ei oska oota mu sinu, ma näen. Näiteks ma ütlen ausalt, mina olen pidanud õppima, ma ei ole osanud olla, ongi selline abitu naine. No võtta, ja meist meile meeldivad. Saangi aru, ma nüüd lugesingi nendes naise arhetüüpides, lugesin seda raamat läbi ja järsku mingi täiesti uus maailma olemas. Ma olengi mingi, okei, ja nagu, et mina küll tunnistan, et ma nagu õppin olema. Mina arvan, et kui siuke tähendalik. Mina arvan, et tegelikult on see, et täpselt samamoodi nagu kas kui kaks naist omavahel suhtlevad, kui ükskõik, mis inimesed omavahel suhtlevad, siis meil tekivad teatud mingid rollid ja me saame aru enam-vähem, kes me nende inimestega olema peame. Et näiteks kui ma tean, et näiteks mul Mattiasega on see, et ta ei ole väga selline remontimees või kes nagu viitsiks väga nagu tegeleda mingit asjadega, mida ta teab, et ta ei oska seda jätka nagu välja mõtlema seda, vaid ta kutsub inimese. Ja kui mina olen rohkem selline, et okei, et mulle meedib ise nokitseda ja vaadata, kuidas asjad käivad, siis ma tean, et meie nagu see suhe on selline, et ma ei pea kartma, et kui ma nüüd ütlen, et okei, et kui see uks käeksub, ma lähen teen ja panen teen ise korda selle ja siis ta mingi, lihtsalt kui mehelik mu naine on, ta võtab mul mehelikuse kõik ära, vaid see on lihtsalt kunagi tunda, et ta mehelikus on kuidagi ohus tänu sellele, et naine teeb mingeid asju ära, mis tavaliselt on nagu... Aga midagi ta peab ju vastama, mida ta teeb, aga okay, ma ei tea nüüd seda voodi. Ta hoiab ja armastab. Süüa teeb võttele. Jaa! Vahetaval, jaa. Ta hoiab Kristine, et tõesti Mattias on juba peal. Kus oles, kes veel seda lugu ei tea, siis mulle tundus, et sina nüüd Mattias sa puhul vastamas. Ma veits vist jah olin nagu see, et... Tema on nii tagasi võitlikule. Asegi, kui sa meeldisid kalle. Kui ta natuke. Ta arvan, et sinu puhul on just see, et ta ei oleks mõtlenud lähedada suhtel. No eks suhe üldse ju tegelikult see jõudis läheb. Sa püsid just selle nalja videosid saata, nii et see oli kestis ikka väga mitu nädalat või mitu kuud. Kaks kuud või midagi, kus me saatsime lihtsalt üksteisele mingid videosid ja ma üritasin kohe, nii ma ei saa kohe vastata, me mingi nalja. Kes sa kohe kohta aidake mind, ma ei tea, mis ma tegin, oot, nii. 7 minutit, seitse minutit. See kannad olid täna kaasatud. Natuke oli, aga see enamasti, see liiga üksik projekt oli see enamasti, et ma ikka sain üksinda hakkama isegi üllatama. Ma ka palun väga naiselt räägib, mis teist teeb suurimad muresid täna ka just see, et kuidas sa saanud selle mehe, et isegi vaata nüüd, et mulle võib-olla meeldib, kas nad siis töökohas või mitte kohvikus restoranis või mõnes klubis või ringis, kus sa või huviringis, kus sa käid või miks mitte jõusaalis või siis, ma sulle keegi meeldib, mis siis sa seal sotsiaalmeedias juba oled jälgid kedagi või mida iganes, kuidas seda teha, sest mulle tundub, et nagu mehed on kaotanud selle ürgsamaduse ise, nagu
läheneda julgelt ja kuidagi olla natuke sellised nagu tulen ja võtan sind. Mis on asjad tegelikult ju tahaks? Ikka. Ja, ja si- aga siis ongi see mure jälle, et kui tuleb ma võtan sind, siis on see ära käpi mind. Ei, aga siis on minu teame vanast ajast, kus on vast, et ei ja see ära ei tähenda kokskord. Jaa. See ei tähenda jaa. Sest et mis on negatiivne ja negatiivne ja kokku teevad positiivne. Ma mis see on tänapäeval? Ma saan aru, et see suhte algatus on juba nagu internetis läinud väga palju, et Tinder on ikkagi... No esimest korda... Ma... Te ei olete Tinderis sõbrad? Ei. Ma olin korraga, ma ei suutnud kunagi enne Mattis ja tegelikult Mattisega koos olles ta ütles mulle, et ma tahaks näha, mis seal toimub. Nii. Ja siis, aga ma olen mingi 2-3 korda üritanud seal nagu olla ja ma lihtsalt ei suuda. Mul on nii imelik nagu... konsept, et nagu, mulle ei meeldi, kuidas sa välja näed, ei, mulle ei meeldi, kuidas sa välja näed, ei, mulle ei meeldi, kuidas sa välja näed, jah. Aga kui, vaata, väga palju tähed ei oska endast pilte ka panna, kõik on mingi alt, lõu, koled on. See ei panna, et peab lihtsalt õiged murgad endal ka valima. Ma ütlen ausalt, meestel on Tinderis veits lõbusam kui naistel, sest et nagu, ei, ma ei taha üldse midagi pahastele. Aga no, seal on ikka, mul on sõbrannad vahepeal saadavad ikka, seal on ikka väga põnevaid asju, mis seal toimub, seal on ikka väga huvitama, et või ole ilmine. Ma olen ka swipeid seal mõttes, nagu vaadanud, aga no siis ongi, siis ma olen need kõige vingemad nii-öelda välja panin väiksest viimsemult teimsemalt jagamist. See on väga huvitav. Jah, ikka väga värvikas on seal. Väga toredaid normaalseid kütte väga palju, aga seal on ikka väga värvikas seltskond. Ja kui seal on normaalne ja siis tuleb mingi viis sellist, et sa ei saa päris täpselt aru, mis seal pildil toimub, mida, millest ta pilt on teinud. Mingi kutt istub potil näiteks, seal on mingi palle ülakeha, aga sõike tüli karvane. Ma ei tea, ma peaksin mingid hästi pikad juuksed, sõike, et sa vaatad, et sa naine või? Väga huvitavad asjad. Okei, aga võib-olla küsikski siis teilt kui naistelt, et mis nahaksin meestel, et on mingi tuulisid või juhtnõrad. Et mida siis on, kuidas meil peaks käituma, mis asi see on, mis aspekt see on? Et üldse naisel tekiks huvi on ju, et tekiks selle keerutus ja väike selline, et seda ei ole. Jaa, aga minu arust me oleme väga palju sõbrannadega seda rääkima, me Tuuliga seda arutanud, et mis tänapäeval on kuskile ära kadunud või mida mehed ei tee, kutsu lihtsalt kohvile. Jaa, lihtsalt kohvile. Et nagu, et isegi kui on klubis, minust tegelikult isegi tegelikult nagu klubis, kui sa tahad tüdrukule läheneda, kutsu ta kohvile. Nagu kui sul on nagu, kui ta tõesti... Et läheb hommiku kohvi. Jah, lähme teeme hommiku kohvi. Aga see ei ole veel, et... Võibolla te jõuate kuni hommiku kohvi nii koos oleks. Ei, aga see, et näed jagame numbreid, no Facebookis on kõik juba nagu nii olemas. See on alganud juba tegelikult varem juba sellest, et filmid ja sellised asjad on tekitanud meile tunde, et suhted on mingit teatud moodi alati. Et ta ei meeldi mulle. Miks? Muidu mulle ei tekinud seda tunnet, nagu, et kõik tahavad seda tunnet, et armastus esimesest pilgust ja see aegluubis, see, kus ta vaatab ja juuksed lendavad ja mees on mingi ja püüab su kinni ja vaatab sulle helitavalt silmadesse ja nagu kõik sellised asjad ja siis ongi lõpuks. Nagu seal internetis ja igal pool sa saad tekitada seda illusiooni, et sul on nagu midagi sellist. Aga et selle kõige, selle sooviva mõtlemise juures me oleme nagu kaotanud selle reaalsust aju, et noh, et reaalsuses inimesed on kohmakad, me ei oska väga palju nagu koordineerida oma liikumisi ja asju ja me teeme totakaid asju, aga et nagu tegelikult need on kõige toredamad asjad, see inimlikus selle kõige juures, et kui kõik sellised digimaailmas, kõik digitaliseerub, siis me peakski seda rohkem hoidma üksteisest kinni, et nagu, et tissel jumal, ära saa küll internet. Ära mine sinna! Aga me tahtsime just siia sellest suhetest ja sellest soojusest ja sellest lähedusest ja hellusest ja kõikest sellest füüsilisest ja touchist rääkida, et seda ei ole ja võib-olla hakkab tunduma, et miks ei kuva. Et on juba eri teestanud, kes on niigi private, aga oled jumala pärast ära istunud. Et seda enam. No meil on näiteks Mattisega on, see on küll niimoodi, et see on rohkem minu peas, aga ta oli nõus sellega vist, kui ma talle seda rääkisin. Ja, sest ma kuskilt lugesin seda ja tegelikult mulle väga meeldib see, et iga päev vähemalt korra peab kallistama. Jaa. Iga päev vähemalt ühe korra, kui ei jõua ja kui tead, et rohkem ei jõua, siis kallistad pikemalt, aga pead kallistama. Sa pead nüüd silmas oma armsamat inimene. Armsamat, aga ükskõik, ma arvan. Tuulid, kallistada sind, me kallistasime enne, pärast kallistame raudselt veel.
minust kallistus on nii tore asi, et see, ta ei ole nii intiimne, aga samas on piisalt intiimne, et sellist soojust ja energiat vahetada. Ja saab on... küll on ju energiat, ja. Olete tähele, ma saab ja võtan teisest kinni vahel, siis sa saab, mõnest inimesest tuleb negatiivne. Ja. Aga selles mõttes, ma just eile käisin ka, ma hullult palju olen viimasel ajal tegelenud vaimsete teemadega ja siis ma just eile käisin ka sellisel asjal nagu konstellatsioon. Ja siis seal ka mingid inimesed nii-öelda lahkavad oma mineviku probleeme ja et mis kellegil on tekkinud oma vanemaga, on mingisugune nagu distants tekkinud ja et ei saa läbi ja mis iganes asjad. Ja väga paljud juhtumid lähevadki sinna, et nende lapsepõlves, nende vanemad ei kallista neid. Ja üldse nagu nii-öelda need sõjaaegsed meie vanemad ja nende vanemad, no kes kallistas? Isegi mu ema on mulle öelnud, et ta ei mäleta kordagi, et ta ema oleks seda kallistanud. Ja et tal on ka sellega on olnud nii-öelda raskusega, vaata lapsed on ju nii lahtised ja nad ju kallistavad nii, aga mingi hetk tõesti nagu ma nagu mäletan ka, et mu vanematega nagu ikkagi jäi see kuidagi see hellus hetk ära, aga õnneks vist meie nüüd generatsioon on sellega nagu väga hästi saanud hakkama, et me oleme üksteist hakkanud kallistama ja ma arvan, et me juba oma lapsi kallistame nagu väga hea meelega ja saame ka aru, et see kallistus on nii paljudele inimestele tekitanud mingit hingehaavu ja väga sügavaid teemasid, millega nad siis nüüd tegelevad, et see oli minu jaoks eile oli siuke väga suur avastus. Ja see on kindlalt üks generatsioon, et on vähed ära kukkud, sest mina küll ei mäleta, et mina oma vanematega väga kukkud. Ja teistpidi mõtlen see oma pojaga näiteks kogu aeg, et see on täiesti normaalne, aga see mingi, et vaheetapu on tõesti ära kukkunud. Ja ma ei oleks hakanud ka kallistama inimesi, kui ma ei oleks vahepeal pikemalt ära siit Eestis olnud ja elanud, sest mujal kallistati. Tulin siia tagasi mu inimestele selga parves. Sõrstad olid nagu täiesti. Siis mul isegi vahepeal tuli see nagu päkk, et ma ikkagi vist ei tohi neid tulutada. Palju teile harjunud, eriti vanematele inimestele. Läksid veel kallale. See kukkus ära, aga nüüd on see reversed. Tore, räägime natukene teie muudest tegemistest ka, mis hakkasid mingitest vaimsetest asjadest rääkima. Ära võtta, et sa hakkad kannu õiastuma. Kuulil on väike naastja vanses. Mul on jah, vist väike naastja mus kuskil peidutseb, sest mul see intuitsioon on küll päris tugev ja ma nagu mingid asju tunnetan ette või jah. Kus sa selle avastasid jasku või mis juhtus? Ma ei tea, ta on endast ikka märku annud mingitel hetkedel ja... Kas sa nagu loed mõtteid või sa näed ette või näed sa mingid unenägusid või... Unenäod on küll, mis mul on olnud. Ma olen mingid asja ära tunnetan, näiteks ma tunnetasin, et mul emal tuleb mingi haigus ja siis eelmisel aastal ma sain veelgi teada, et oli nii-öelda midagi juhtunud ja näiteks ma olen väga mitmete peikadega nii-öelda, kes mul minevikus on olnud, olen väga tihti ära tunnetanud, et nad on petnud mind. Ma lihtsalt tunnetan või ma näen unes seda. Ma ei tea, mis see on, aga noh, ma ei juba... Ma olen, et kõik on hästi ja siis ta järsku tuleb mööda. Ma tunnetab, et ta on mind. Ja siis läheb paar päeva, läheb mööda ise mingi. Petab. Okei. Siuke, et nagu tuleb mööda vaikselt. Ma tunnetab, et ta on mind. Ja ma ei oskagi seda seletada. On mingid asju, mis ma olen ka unes näinud, aga... Aga sa seda ära ei ole hakkad kasutama, et sul on natuke tegelikult see pilja võimed, et võibolla siin nagu siis... Eks ma tegelen? Avitada teid. Eks ma vaikselt nagu tegelen kõigevalt isendaga, et sa vaatan, et kas siin on midagi, aga noh, selles mõttes ma... Ma ka tunnetan, ma olen hästi empaatiline, ma nagu tunnetan kohe ära, kui inimesel on midagi või et ma olen siuke, et noh, ma näen mingid asju natukene näen. Natukene on jah, aga... Me üritame teda lihtsalt heast uusoltest, tal on episod. Ei, aga näiteks, kas sama parima mõne sõprade või sõbranna, sa näed praegu midagi, sa oled Kristelist. Tunnetan, et see on midagi. Kristelil on kõik on tegelikult väga hästi. Aga sa mulle on sa vaatud? Ma näen, et sul on ka üli hästi kõik. Ma ei tea, ma olen siukest üli mõnusat rahu seal. Ma ei tea. On alati vä. Uppus on tänatud. Aga mille muuga? Nüüd te panite nagu leivad selles mõttes ühte kappi, et tekis nagu üline bänd. Minul on kogu aeg selline tunne olnud, et te olete jumala kaua kogu aeg nina ja persepid koos. Et nüüd on, aga mis see oli nüüd? Mis selle nimi oli? Õed. Õed.
Üled. See on ju päris värske projekt. Mm-hmm. See ongi see esimene laul ka siis või? Jah. See kuidagi ei ole, me oleme tegelikult ju kunagi ammu... No, me rääkinud ka sellest, et peaks tegema midagi koos. Ja. Peaks, aga mul on kogu aeg selline tunne olnud, et te nagu oleksite või. Aga väga suur osa sellest esimesest loost oli Kristeli kirjutatud, nii et minu arust Kristelil eesti keelsete sõnadega on väga hästi ja see, kuidas ta neid sõnu ritta seab, on väga äge. Mina ei ole nii hea selles, et ma tunnen, et, ma, et mul ei ole seda eesti keele soont. Aga Tuuli laulab nagu ingene kohe, kui oli... Mina esimesena asju sisse laulda, nii et kui mul midagi no. tuli kirja, siis ma... Nii, Tuuli laulas, et... Tuuli on ikkagi siin paperitega laulja, eks ole, mina olen tõest paperitu. Miks te õppist ühes klassis või olite te kurad? Me olime paraleelis. Mina olin E-klass. Mina olin F. Et meil oli niimoodi, et kolm viimast aastat käsime samas koolis, enne käisime erinevates koolides. Okay. Aga me saime läbi ühiste tuttavate, saime tuttavaks ja siis oli, siis me käisime tantsukoolis käsime koos. Ja. Siis me tantsisime ka duot. Jaa, oli jah. Ja siis, jah. Nii, et te olete nagu täiesti suga. Loetud raamat enne teise jooks. See ei ole väga midagi. No ongi, nagu siuksed õed on väga hea sõna, et isegi, et Kristelil on tegelikult õde, Kaita on väga äge inimene ka. Ja selles mõttes, et jah, et ma olen siuke, ma tahaks öelda, et perest väljas õde. Jah. Siuksed, et sa läksid nagu eelmine aasta liiga vara. Eesti laulul. Mis asja see nüüd tähendab? Sul läks nagu pekki, sa tunnistasid. Jah, mul läks pekki. Ma mõtlen, vara ma mõtlesin võib-olla rohkem seda, et... Et see on nagu valmis. Jah, et ma ei oleks... Hästi paljud siiamaani käivad, et sina oleks pidanud ikka edasi saama ja Eurovisioonile minema. Aga ma tunnen, et ma ei oleks olnud valmis selleks. Tegelikult nagu... Ma arvan, et lugu oli mega hea, super, aga see lugu ei olnud tegelikult, kui nüüd nagu ausele, siis me olime nii hädas sellega, sest et kui me oleks seda tervet lugu madalamaks jäänud, siis oleks enne refi osa olnud liiga madal ja kui me oleks kõrgemaks läinud, siis oleks ref läinud liiga kõrgeks. Mingi tiitsa põde. Ja. Siin ma tolkanud A ja O, siis ma kohe võtsin selle loo uuesti ette, mida ta seal räägib. Tegelikult ei, see on, et vaata, kui sa immortalik tii laulad, siis ii läheb hästi kitsaks. Kui oleks, ma ei tea, Hispaania, siis ta on A, ta kõlab palju paremini. Ja kuna mul on, ma ei ole niimoodi ju paperitega laulad, Ja mul on tehnika umbes, eks ole, nagu juures olevad tundid kaks näha. Ja mul ei ole nagu seda tehnikat ja ma üritasin seda tehnikat õppida, aga seda on nii raske, kui sul ei ole seda, siis sa ei õpi seda 2-3 korraga selgeks. Ja kuna see aeg oli vähe ja ühesõnaga... Ütleme nii, et see lugu oli... Lõll on see, kus vabandust aina. Et ma arvan, see lugu oligi siuke nagu... lindistatuna supermaks, aga laivis oli raske nii-öelda teha ja võib-olla Kristel lihtsalt oleks pidanud rohkem harjutama ka. Mis sa tegid seda muud projekti tegi? No Kristel ei oska ju ei öelda, sa tead seda ju. Jah. Ema. Ema kõlab. Ei, selles mõttes, aga eks Kristel ise teab, et kõik on hästi. Aga need ongi täpselt need pead, mida me teeme selleks, et nendest õppida ja järgmine kord tuleb See on kui põnev, nagu tagatubadest. Aga välismaa artistid on ju tegelikult raha, et õppeldama psühholoog. Nii, siuke teema hoopiski siia. Jaa, muutus. Miks ma teid siia kutsusin? Aga välismaa artistidel on... Teil on professionaalset abi vaja. Ei, nagu on ju tegelikult ja siis on, see on... Shrink, kes siis nagu võtab kätte ja nagu oskab inimese ettevalmistada. Mis te arvate, et suured telesuud, juhid, artistid, lauljad üleüldse kasutavad kogutavad palju abi? Muidugi. Just psühhilist abi. Muidugi. Meil on Eestis, see on täiesti tundmatu. See on nii tabu, see on imelik ja et siin tundub, et kui sa ütled, et ma käin psühholoogi juures, siis on kore nädalas. Ja et siis sul viga on ülejäänud maailm. Lääne maailmas, kõik ainult seal istuvadki ja räägivad ja tänu sellele nad on õnnelikumad ja... Ja saavadki suurepäraselt hakkama ja ei lähe iga tüha asja peale ja hakka inistama ja käsi ja hakka päriselt. No täpselt, et
ma näen siis, kui kellegi on häid kontakte. Ja kellegi on hea, soovikad on siis siin on. Ai, mina olen käinud psühholoogi juures. Oled või? Jah, jah. Ma käisin Keiles, käisin ühe. Jaa, ma ütleks küll, tead miks või? Sest ma saan enda kohta, ma saan jälle uusi teadmisi, ma olen jälle mingi, aah. Vaata, mul on seal on mingisugune lahendamata teema või et ikkagi väga palju meie kõikide probleeme ja asja tuleb ikkagi lapsepõlvest. Mingid lapsepõlve traumad, mingid väiksed asjad, keegi on sulle kunagi midagi öelnud ja isegi, et sa ei tea, aga kuskil hinges, see on sul alles ja nagu täiskasvanuna, jah, see nagu kogu aeg annab nagu märku, aga sa ei oska nagu kunagi tähele panna või aru saada ise, et aah, selles on tegelikult asi. Ja sa lähed sinna psühholoogi juurde, sa hakkad rääkima, sa räägid arut, et siis ta vahepeal võibolla laseb sul ongi mingile rännakule endasse minna või et ja sa hakkad nägema enda kohta, et aah, oota, mul tuleb hoopiski sealt tuleb mingisugune asi. Nii et minu jaoks on see lihtsalt ongi enese ja mis on kõige suurem väärtus siin elus on ju sina ise. Ja nagu, et sa pead ikkagi endast nagu aru saama lõpuks. Ja tervis. Ja vaimne tervis. No just, just. Aga kuidas Eesti inimene üldse tuleb selle peale, et läheb vabatahtlikult psühholoogi juurde? Ma ei tea, miks ma olin siuke. Ma räägin, ma nagu kuidagi tundsingi ise endaga, et mul on mingid lahendamata asjad ja ongi ka mingisugused... No aga see ongi esimene samm on endale tunnistamine. Yeah. Nagu alati iga probleemi juures. Kõigepealt on vaja tunnistada, et on probleem. Mm-hmm. Ja ma arvan, et hästi palju, tegelikult on ju see arsti juures käimine, selle ma olen selle põikpäis ja selle ma olen isalt saanud, et ega kui midagi otsast ära ei kukku, ega enne ei pea arsti juurde minema. Ja, aga samas... ma just olen see, kes just nagu on õppinudki, nagu, noh, et mu isa on ka hullult see, kes ei lähe kunagi arsti juurde ja mind jääb see nii närvi, et ta kunagi nagu ei enneta, aga sa ju saad tegelikult ennetada, et sellepärast mm-hmm. ma nagu läksin ka... Sulle nagu mõjunud mm-hmm. see vastupidi, sa just. Keksid sina mm-hmm. nagu siis... Just, et ma just pigem nagu lähen sinna psühholoogi juurde praegu, kus mul ei olegi veel nii halvasti kõik asjad, ma ei pea mingi... ma ei tea, jooma või jah, just rahusteid tarbima või mingeid uimasteid tarbima selleks, et olla õnnelik vaata. Et ma kuidagi leidsingi seda, et ma tahan ise olla õnnelik. Ma tahan olla õnnelik ka kõikide nende väliste mõnuainetete ja asjadete. Et, ja ma arvan, no, said sa abi? Jah. Ma olen väga noorest peale ja ma olen ise nüüd nagu kuidagi aru saanud ja tegelikult ma... No ei sõnaga, et ma olin väga pikalt depressioonis ja väga pikalt ja siia maan ilmselt natukene nagu kaklen sellega, aga ma kuidagi täpselt samamoodi nagu kunagi, kui me kolisime perega uude maja, ma tahtsin kõik oma toas ise teha, seinad värvida, asjad kokku panna, siis ma olen kuidagi tunnen, ma olen kogu aeg võtnud nagu selle, et ma saan ise hakkama endaga, et võibolla ma ei tea, kas eestlane ka mõtleb samamoodi, et kas see ongi niimoodi, et kas ma saan ise endaga hakkama või siis nad ignoreerivad seda lihtsalt täielikult. Minul oli see, et ma tahtsin ise endaga hakkama saada, ma ise pean nagu kuidagi arutasin, kirjutasin endale kirju, lugesin need endale tagasi ja analüüsisin ja mõtlesin enda peale. Ja enda psühholoog. Olin ise enda psühholoog. Ja mingi, et ma sain sellest nagu välja, sest ma hakkasin nägema mingeid mustreid, mingeid asju, mida ma teen. Ja täpselt samamoodi praegu ma tunnen ka, et kui see kunagi, mul oli lapsepõlv, oli väga ilus, kõik oli väga hästi ja ma millegi pärast ise hakkasin nagu mõtlema, et nagu, et ei, et midagi on valesti ja ma ise tõmbasin. Jah, et kuidagi nagu, kas see oli mingi süütunne või mingi selline nagu, et ma isegi ei tea millegi pärast ja ma tõmbasin ise ennast sinna auku ja nüüd mul on nagu viimasel selline tunne, et kas ma hakkan uuesti seda ennast, noh, ongi nagu enda ennast tõmbama kuskile auku. Et nagu, et see on ka selline asi, mida me teeme ja võibolla ei saa aru, et me teeme. Enda mõtetega teeme endale liiga. Just. Seda ma mäletan, kui Kristelile pakuti seda Miša rolli. Nii. Sa olid moo juures, mäletad, ma ei tea, võibolla sa ei mäleta. Aga igast siis ei olnudki veel. Ei, siis ei olnud veel pildis, jah. Nii. Ja siis Kristel tuli teisest taas tagasi ja oli ka istus maha, et ma ei tea, mul just pakuti mingi ehitaja rolli kuskile mingi uut saates, mingi padjaklubi, et Grete ja Klein on ka, et ma ei tea, nagu, et ma võiks Soomest olema mingi ehitaja, et mis mõttes. Siis me olime küll, ei, no aga no ma ei tea, et nagu ise tahad teha, et no vahet pole, et sul pole midagi kaotada, et me ikka siis oleme küll süksid. Aga siis sa olid nagu selline natuke. Ma olin esialgu, mäletan, et see on esimene kord, kui ta helistas, sest siis esimest korda ma olin üldse, minu arust ma olin meigi toolis, ma olin kriisi tegin. Ja siis ma olin nagu algusõimegi, jah, ma arvan küll, siis ma sain teada, mis ma tegema pean. Ma sain selle stsenaariumi, sain lõpuks kätte ja siis oli see, et esimene asja oli see, et pole palja tagumikuga otse kaamerasse, siis ma olin niimoodi.
Ja et jah, ta alguses nagu oli küll natuke nagu kartis seda, aga siis me ei kuule kõik läheb hästi, et kõik on chill. No, kes oleks teadnud, et tegelikult sellest saab Eesti rahva lemmik tegelene? Ja ei lõppe ja ei lõppe. Ja ma ise mõtlesin, vaatsin jälle. Kaua võib. Mida hiita kuhu maani, te olete pensioni juba. Me kogu aeg naerame ise, et meil on mõtta kunagi see kullakesed, et me jõuame selle nii välja. Ma hakkan varsti lugusid Sitsiiliast rääkima. Oi kui tore hommikupoolik ja naistepäeva hommikupoolik tõepoolest, et ma sain nii palju põnevaid asjad, et ma oleks nagu ise nagu psühholoogi, vastuvõttel on saanud nii, nii palju teile küsimustele, mis mul enda siin nagu pakitsevad, nagu läbi filtri nagu vastuse. Sellepärast ongi ju tore kohtude näas lekkuvad. Minge kohvi jooma. Ja tehnud ja nüüd on siis nagu mehi nagu natuke lintšil siis tehke midagi. Tead, ma arvan, et järgmine lugu tegelikult võib olla selline, et mehed võivad ka samastuda sellega natukene. Jaa. Ta on sõike lõbus. Ta on lõbus, jah. Nii palju võime öelda. Juba refreen on olemas, ütleme nii. Okei, kas saaks kaks esimest kirida refreenis? Ei, rulli. On küll, rulli. Jõime kamera nüüd kinni ja rullime kohe edasi. Rullime siit ära. Ja teile suurelt tänud ja me kohtume. Järgmisel nädalal. Kus me olime? Issa, ma hakkasin saata alguses ütlema, kus me oleme. Siis on juba nii põhjus, et ma ütlen selle lõppu, et me oleme Lioni kohvikus siis Viimsis. Ja jõle ja mõitsev oli. Mega hea. Sööme siis siia lõppu kooki. Tšau! Tšau!